"Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam." "Abi, meunyoe na ngon geutanyoe nyang galak seusama aneuk inong, ka pungo lom." Memang ka trok kiamat nyoe, ka trok bak masa Nabi Lut lom. Meunyoe na ngon geutanyoe nyang galak seusama aneuk inong, istilah jih tapeugah laju lesbi. Oh, nyan nan. Berarti ureuëng galak sabe-sabe inong nyan lesbi. Meunyoe sama galak sabe-sabe agam, putra lesgo. Peue nyang harus talakukan terhadap ureuëng nyan? Karena Abi, kon ka lheueh tategur, tapi hana mempan. Pane peunyakét namanya. Nyang pertama, nyoe keu nyoe neungieng, nyoe pertanyaan-pertanyaan hana tateupat, pane pertanyaan hana tatuni, nyang itamong bak WA. Berarti di nanggroe Aceh uroe nyoe, nyoe tapike tanyoe kai luwa Aceh kejadian ureuëng inong galak sabe-sabe inong, agam galak sabe-sabe agam. Istilah jih gay uroe nyoe. Kai trok, ka trok bak kaum masa Nabi Lut lom. Berarti meunyoe kaum Nabi Lut jameun geuleungkop donya, nanggroe jih nyan geugom lé Allah Taala geutanoh. Malam geutreun malaikat, geubeuet nanggroe, geusinthok ureuëng u miyueb tinggai tanoh watée. Memang geuleungkop donya keu kaum Nabi Lut, nyan dum beungéh Allah dikarenakan memutarbalikkan fakta agama. Tanyoe baroe jih tadeungoe kaum Nabi Lut nyan baroe jih. Dan óh watée ka meuriwang lom bak akhé donya keujadian lagée ata baroe jih, beurarti keujahilan nyoe ka toe bak thon. Nyoe trok ukeue, nyoe keu lheueh buet, nyoe ka trok ilée bak masa Nabi Lut. Nabi Adam, Nabi Nuh, Adam, Idris, Nuh, Hud, Lut. Nyoe bacut-bacut ié. Bacut-bacut ié, ié, sampai trok keudeh puncak. Sampai trok keudeh bak ujong. Keu lheueh buet trok bak tingkat, ureuëng singoh meukawen ngon adoe. Bak masa Nabi Adam singoh, nyan meunyoe ka trok bak peurkawinan nyan, tapi nyan ka teujadi. Na ureuëng uroe nyoe gara-gara hana meuturi phon teujadi. Ureuëng agam geumeukawen nanggroe laén hana geupeugah-peugah, keu lheueh buet aneuk di gampông nyoe meurumpok dara barô di gampông jih, ma ngon yah ka maté, tilheueh ék peulami bri teupeu nyan adoe. Pisah hana mau pisah lé. Watée na ureuëng peugah, meukeun. Sama dengan kejanggalan, kezaliman, dosa yang pernah terjadi tempo dulu, uroe nyoe ka terjadi lom. Nyoe ureuëng teumanyong ngon bahasa Aceh, berarti kejadian di Aceh. Nyoe dub parah ka kehidupan dalam masyarakat. Dub nan parah ka kehidupan dalam nanggroe geutanyoe. Apa yang mesti dilakukan kalau seandainya ada orang yang kelainan jenis, kelainan seksualnya? Na ureuëng inong ka keuneuk meukawen sabe-sabe inong keuh. Hana tutoe jeuet lakoe teuma. Lheueh soe nyang jeuet, lheueh soe nyang jeuet keu papi, lheueh soe nyang jeuet keu mami. Ha, teuék peulami lagée ban cara taintat. Óh lheueh nyan na ureuëng agam geumeukawen sabe-sabe agam keuh. Kaum Nabi Lut, apa yang mesti kita lakukan? Mereka itu dirajam. Kesalahan yang luar biasa nyan hukuman rajam. Man meunyoe teukeudi hana teudawa keu Islam bagaimana? Geuyue bi naseuhat. Bék bosan-bosan bi naseuhat deungon. Oh, ka lheueh tapeugah tiga dua hai peuteh, peugah lom cara meutuwah lagée tapeugah bunoe. Man lheueh tapeugah nyang keudua geutanyoe bagi, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Teruslah mengajak orang dalam kebaikan, bersabarlah terhadap cacian dan makian, karena Allah Taala watée ka jiteunak tanyoe lé ureuëng geubri derajat bék weueh-weueh teuh, ka lagée nyan geupeugét lé Allah. Maka awal mula ngat bék terjebak dalam nyan beuna seumayang. Meunyoe ureuëng hana seumayang macam pengaruh lé jih. Ma pakon hana geuseumayang, geuhaba bunoe gara-gara hana geunyang beugét. Payah tameulindong bak Allah. Na keujeuet pergaulan dalam dunia nyoe neuh bék leupah-leupah that. Bék leupah-leupah that tameungon. Bék galak-galak that geutanyoe tanonton nyang kon-kon, api nyan susah. Seolah-olah ureuëng até ka geumeungon sabe-sabe agam ka meucewek sabe-sabe inong, lé agam ka meucewek sabe-sabe agam, kon lé bui peugét peulami nyan lé sabe intat ka kiban cara hu. Nyoe teungku ka trok bak watée ya. Ka trok bak watée, LGBT nyan rupanya bukan sekedar pembicaraan, tetapi ka jeuet keu kehidupan. Nyoe ka trok bak Aceh. Nyoe pertanyaan di Aceh. Ngon bahasa Aceh, Abi kiban meunyoe na ngon geutanyoe, berarti ngon geutanyoe nyoe awak Aceh teuma nyan, imeungon ngon awak Aceh nyang galak sesama jenis, awak inong imeucewek sabe-sabe inong. Lesbi bahasa jih, kiban tahadapi ngon geutanyoe nyan. Nyoe mungken nyang teuma nyan ureueng inong cit. Nauzubillah min zalik, begitu hancurnya akhlak, moral, budi pekerti aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe. Kiban ka ya Allah, akai umat Nabi Muhammad beugeubri keusadaran, meulindong bak Allah, beugeupeujiôh tanyoe lé Allah, beugeupeujiôh keuluwarga geutanyoe lé Allah daripada segala macam bala nyang lagèe nyoe macam cara meutuah. Ha, pesan lôn kepada nyang teumanyong nyoe, kepada siapa saja yang bertanya ini masalah, dekati temanmu itu, meungon ngon geutanyoe nyang ka memang salah jalur, peugah beugét-gét, meunyoe memang droeneuh hana mampu neupeugah lé, hana masalah, hanjeuet keu fitnah, neutulông lapor keujadian ngon geutanyoe bèk sampai meutamah parah, lapor bak mak jih maséng-maséng. Ha, meunyoe paki ka keu paki. Teukeudi teungoh ibeudôh awaknyan nyang paki droeneuh, neu-WA kamoe keulai, neu-WA nomor nyoe keulai, lôn kubi pembelaan keu droeneuh. Dan kamoe nyang na i Lipah rayeuk nyoe jeuet keu saksi malam nyoe, nyang bahwa tanyoe hana tadukung nyang keujadian. Ha, terima kasih. Yang kedua, bagaimana sikap seseorang yang ternyata dia ahli kejahatan, tapi pada kehidupan dia ahli kebaikan? Yang kedua, bagaimana pemahaman tentang qada dan qadar? Jadi, na pertanyaan empat dari hamba Allah, Abiya, kiban sikap sidroe ureueng? Nyoe ureueng teuh. Yang ternyata dia ahli kejahatan, tapi pada kehidupan dia seolah-olah ahli kebaikan. Hai peue kiban, munafék. Ikeue bu bèe bu, ilikot bu bèe ék. Nyoe maksud pertanyaan seseorang yang ternyata dia ahli kejahatan. Geutanyoe yang memang taturi ureueng nyan pakriban? Ajak dia benar tetap pada benar, jahat tetap pada jahat. Kemaksiatan itu ada bagi semua orang. Tidak ada manusia yang lepas daripada kesalahan. Tapi, menyamar menjadi orang baik, tetapi engkau itu penjahat, maka tidak ada kebaikan bagi dirimu. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk geuh jameun. Luqmanul Hakim geunaseuhat aneuk, "Ya bunayya, wahai anakku, ittaqillah, beuyo gata keupada Allah, wala taran nas annaka khasya." Jangan engkau begitu yakin menampakkan di atas mata manusia, kamu itu adalah orang yang takut kepada Allah, menyamar menjadi ahli ibadah, supaya gata ngat meuhi bucok ikeue ureueng, tapeusaleh-saleh droe ikeue manusia, supaya ngat dipeumulia gata lé ureueng. Wa qalbuka fajirun, sedangkan hatimu busuk, sedangkan hatimu itu fasik, maka ingat, innallaha ya'lamu ma fi sudurikum. Allah tahu sangat apa yang ada dalam hati manusia. Nyan bahaya cit. Nyan ka payah tabeuet ileumèe teuntang ileumèe tasawuf. Beutrok geutanyoe tabeuet bak ria, beutrok geutanyoe tabeuet bak bab ujub. Tameulindong bak Allah Taala, beugeutulông geutanyoe lé Allah, bèk geubri lé Allah Taala keu geutanyoe deungon akhlakul mazmumah, akhlak nyang tercela. Maka meudoalah bak Allah. Lagèe Nabi meudoa, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, baguskan budi pekertiku sebagaimana Engkau, ya Allah, telah membaguskan ragaku. Gèt tuboh hana gèt até, hana hayeue. Gèt tuboh meunyoe gèt até. Meunyoe até ka gèt, nyan tuboh nyan meutamah beumanfaat, meutamah gèt di sisi Allah. Ahsani taqwim. Pajan berlaku ahsani taqwim bak manusia? Di saat berfungsi hati dan akal yang sesuai iman dan Islam yang telah ditetapkan Allah, yang telah diperintahkan oleh Allah sesuai dengan wasiat baginda Nabi Muhammad. Yang kedua, bagaimana pemahaman tentang qada dan qadar? Qada, qadar. Meunyoe qada nyan teungku meuikat dengan hukum. Wa qada rabbuka. Nyan berarti amal, amal perbuatan. Allah Taala mewajibkan qadha, Allah Taala neutunaikan, neupeurintah lé Allah kepada geutanyoe ureuëng nyang beriman geuyue ibadat. Artinya, nyang geukheun deungon qadha nyan berhubungan dengan amal ibadah, baik secara perintah zahiriyah ataupun perintah batiniah. Teuh perintah batiniah, ibadat na dua macam, na ibadat zahir, na ibadat batin. Meunan cit qadha, na qadha secara zahir, na qadha secara batin. Meunyoe qadha secara zahir, perintah seumahyang, nyan beutatem peubuet. Geuyue puasa, peubuet. Nyan peubuet puasa, peubuet seumahyang, peubuet perintah, nyan geukheun qadha, perintah Allah. Meunyoe kadar bagi, kadar nyang geukheun deungon kadar neupeugah lé para ulama, kiban nyang geukheun deungon kadar? Kadar nyan kehidupan, takdir Allah. Na mangat, na sakét, na phét, na mamèh, na susah, na seunang, na kaya, na gasien, na sakét, na sehat. Macam-macam warna-warni nyang na dalam dunia, nyan geukheun takdir. Maka geutanyoe geuyue jalani kehidupan sesuai dengan takdir. Jalani hidupmu sesuai dengan qada dan takdir Allah. Artinya, lakukan ibadah sesuai dengan perintah. Pahami apa yang diberikan oleh Allah supaya kamu tidak jadi masalah. Meunyoe qada, nyan amai teuh, artinya buet. Geutam, bèk peubuet. Nyan geupeugah lé Allah Taala, nyan bèk kapeubuet, bèk kapajoh bui. La taqrabu zina, bèk kameuzina. Bèk kameucewek. Nyan peurintah Allah Taala, geukheun qada. Meunyoe takdir, teungoh sehat ka geupeusakét, nyan takdir Allah. Ha, takdir itu sesuatu yang berhubungan dengan kejadian hari-hari geutanyoe. Nyang hana teujan pajan. Meunyoe qada, meujan. Meunyoe qada, peurintah nyan ka lheueh geuteuntukan, ka lheueh geuteutapkan lé Allah. Ha. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Jika sidroe gurèe ka geuhina ureueng chik tanyoe, peu kheueh tanyoe sebagai santri mantong wajéb tatakzim terhadap gurèe tanyoe nyan? Mohon bèk neuseubut nan lôn, Abiya, hana mangat. Oh, teuma ka seubut nan droe. Pertanyaan, na sidroe gurèe, gobnyan ka geukheun barangkapeue keu ureueng chik, nyoe nyang teumanyong meuseu murid. Na sidroe aneuk murid malam nyoe, artinya ureueng teungoh jak beuet, gobnyan geuteumanyong geupeugah, "Hai Abiya, kiban tacok sikap tanyoe murid. Gurèe geutanyoe geukheun keu ureueng chik tanyoe barang-barang kapeue. Adakah gurèe geutanyoe nyan peue mantong payah tatakzim ataupun gurèe nyan tapeutreun ateueh balèe, taikat bak rinyueng?" Sabab ka geukheun keu mak tanyoe, keu yah tanyoe. Hana beurhak. Watèe gurèe geutanyoe geukheun keu yah tanyoe, gurèe tanyoe geukheun keu mak tanyoe, ataupun geupeugah contoh geukheun barangkapeue karena mungkin na keusalahan, tanyoe ngon mak ngon yah teuh teutap nyan ureueng chik, keu gurèe nyan teutap gurèe. Tugas geutanyoe murid, nyoe malam nyoe pih na murid, nyoe pat na ureueng dayah, na santri, na santriwati. Geutanyoe nyang jeuet keu murid, jangan menjadi peunan pemecah belah antara orang tua dan guru. Tanyoe aneuk, hai aneuk meutuwah, idroe kheueh bèk kapeugah-peugah masalah ka hidayah u gampông. Ilôn sabe lôn peugah, karena nyan amanah daripada gurèe-gurèe geutanyoe geuyue peugah. Entah ngon uroe nyoe ata nyan tapeugah. Bèk gara-gara geutanyoe aneuk lam dayah geumupake yah ngon ma di gampông. Bèk gara-gara geutanyoe aneuk na masalah di dayah, geubeudôh ma, geubeudôh yah, geujak pake gurèe geutanyoe nyang teungoh geubri ileumèe agama keu geutanyoe. Tujuan jih ngat glah ma ngon yah ka teungoh uroe kiamat. Nyang lôn keuneuk peugah, masalah hidayah nyan bèk kapeugah u gampông. Droe keuh geudhôt lé gurèe, meunyo hana salah hana geujak dhôt. Bèk kajak meungadu keudéh u rumoh, nyan watèe ka meungadu u rumoh, hana tatu'oh geutanyoe kiban keujadian di gampông. Mak tanyoe teungoh susah, yah tanyoe teungoh susah. Tiba-tiba trok beurita bri geutanyoe inoe dayah na masalah macam-macam. Kadang ma tanyoe, yah tanyoe teungoh panik, geubeudôh geujak u dayah meugak teunak keu gurèe gadôh ileumèe nyan masa boh rumoh teuh. Artinya gadôh beureukat. Keu judul jih ngat leubeh leungkap, silahkan mita sejarah leungkap jih. Nyoe hana lôn peugah karena panyang. Keujadian jameun na meutuléh bak Manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, na sidroe murit, gobnyan geubeuet bak Syekh Abdul Qadir Jailani, teutapi kareuna na ureuëng nyang hana seunang dalam gampông keu Syekh Abdul Qadir Jailani, ureuëng dengki iri hati, geujak mé fitnah keudéh u gampông Aneuk Manyak nyan. Aneuk ureuëng gasien jak beuet bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Geuteurimong lé Syekh Abdul Qadir Jailani geuh aneuk droe. Putra geupajoh keudroe, geuh nyan geubi keu aneuk ureuëng nyan. Hana geulakée péng, hana sapeue-sapeue, jiôh lam gampông ipat. Geujak intat keunoe bak Syekh Abdul Qadir Jailani, geuteurimong deungon seupuasnya. Bahkan keu jih geubi ileumé khusus lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Manoe geubi ileumé khusus. Aneuk miet laén beuet ramé-ramé. Ijih geuyue khadam Syekh Abdul Qadir Jailani. Nyan bu pajoh i rumoh. Tiba-tiba na ureuëng jak mé fitnah, jak peugah, "Hai, peue ka teupeue kah? Putra, nyan gurée aneuk kah teumpat kah jok jih, ka pike kah aneuk kah jak beuet? Kon, aneuk kah beuet lam nyan. Ka pike na ibi bu, na ibi makanan?" "Hana, beugateupeue lôn ikeue mata kukungieng. Lôn sampéng rumoh gurée aneuk kah kudua. Rumoh lôn ngon rumoh gurée aneuk kah toe-toe saboh cue pageue. Kurumpok ngieng uroe nyan, aneuk kah tuleueng manok ibi. Atawa ipajoh keudroe tuleueng ijok keu aneuk kah." Ureuëng jih di gampông teungoh hék geukeureuja lam uroe tarek, geubeudôh, geumutang péng, geujak keunoe u dayah, geujak kheun barangkapeue keu Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani diem. Dudoe ka kon lagée nyan. Watée geucok aneuk geuh, geupeugah hana geubi jak beuet lé aneuk geuh, puwoe u gampông, geupeugah Syekh Abdul Qadir Jailani geuilanya aneuk geuh nyan, kareuna geumat haba fitnah. Nyang keujeuet tanyoe lam gampông, meunyo na aneuk lam dayah, tanyoe bék tadeungoe haba gob, ya peugah teuntang gurée aneuk tanyoe. Nyoe ngon kon, kon ngon nyoe pulang bak gurée. Teukeudi meunyo maté, bah maté inan. Nyan hana bék jok phon kon. Meunyo hana siap geutanyoe lagée geupeulaku, hana pih gurée teungku jak ilanya aneuk tanyoe nyang hana peureulée. Hana, nyan meuilanya gara-gara jiwa. Ipeugah jak u dayah, jak beuet, trok u dayah, kiban han geuteumanoe, igoe seumayang dulu, igoe beuet dulu, jih keudroe bilék, kiban han geuteumanoe. Peugah jak beuet, trok u dayah, reuloh peraturan gob. Dudoe geubeudôh, geubeudôh ureuëng nyan, geubeudôh ureuëng nyan, geubeudôh mak biak deuh teuh gurée. I gurée nyan pih gobnyan na bri gen droe, gobnyan ka malaikat, meugeukheun teuh barangkapeue keu mak geutanyoe, keu yah geutanyoe. Tanyoe aneuk murit beugi, tanyoe aneuk reudeh ma, reunoe gurée. Maka jadilah kita orang yang mendamaikan kedua pihak. Meunyoe memang ka lagée nyan, saran lôn bak gata hai santri nyang teumanyong, na wajéb takzim mantong keu gurée nyang ka geukheun barangkapeue keu ma geutanyoe? Wajéb neuk takzim keu gurée. Tugaih ma, tugaih yah, bi makanan keu geutanyoe aneuk, tapi tugaih gurée hai aneuk meutuwah, geupeuseulamat, geubi iéleumé agama ngon udeb nyawöng agama tanyoe. Bil ilmi hayatul Islam. Rayeuk that pangkai gurée agama lam donya. Edna rayeuk martabat ulama ataupun gurée iéleumé agama. Guru itu menghidupkan nyawa agamamu. Meunyoe ma tanyoe geubi bu, geubi ié, geubi péng lé yah, geubi teunaga, ngat sehat nyawöng badan, tapi lé gurée geubi ngat sehat nyawöng agama. Maka berhati-hatilah. Bék ka teubiet di dayah, adak bang barangkabat. Man gurée nyan ka geukheun keu ma lôn barangkapeue, neuk beudôh gata woe u rumoh peugah bak ma, peugah bak yah. Yue lakée meu'ah bak gurée, óh lheueh nyan peugah bak gurée, lôn tanyoe nyang salah, ka rôh tapeugah haba salah. Cara na bak geutanyoe. Meunyoe tatu'oh peupake, maka tatu'oh peudamé. Bék tapeupake ureuëng, meunyoe hana tatu'oh peudamé. Ya, meunan. Selanjutnya, assalamualaikum, Abiya. Kiban huköm ureuëng agam geupakée taloe takue alasan geumubat? Hom, tanyong bak ureuëng pakée. Peue huköm ureuëng agam geupakée taloe takue kareuna alasan geumubat? Ni memang ubat jeuet. Maka peue ka pakée taloe takue? Hai gaya nyan ubat jeuet. Mai ka hana ka ubat lagée, hana sama sakét gaya jeuet. Ubat peue teuma gaya nyan? Tatanyong bak ureuëng pakée ubat. Man huköm jih bagaimana? Kalau seandainya merubah tata kehidupan, nyan hana boleh. Meunyoe andai kata ngon gara-gara geupakée barangkapeue, geupakée pakaian nyang lagée meunan menjadi nilai yang menghinakan aturan agama Allah, nyan baru hana boleh. Sabab pakaian nyan ata nyang mubah. Meunyoe masalah ngon agama, nyan meumasalah. Ha, meunyoe memang ubat, adak barangkaban pih jeuet. Ka lheueh geujak bak dokto, ka lheueh geutanyong. Di dokto ka lheueh peugah ngon ahli, geumusyawarah deungon ahli, nyan lagèe nyan. Dan gobnyan pih geurasa keudroe na puléh geuh. Nyan hak gobnyan. Nyan jangan karena tanyan adak peue laén kadang jeuet geupakè. Karena memang nyan berdasarkan hasil riset dari medis.